entre mémoire cache et mémoire principale. Correspondance directe, correspondance totalement associative, et correspondance directe, partiellement associative. Alors, question 2. Si deux interruptions 1 et 2 arrivent en même temps, d'ordre de priorité différent, donnez le déroulement possible selon l'ordre de priorité. Alors, je vous écoute. Si on a deux interruptions qui arrivent, l'ordre de priorité n'est pas le même. Chisir. Je vous écoute. عنده priorité أكبر هو اللي يخدم. Donc, si l'interruption 1 est plus prioritaire, donc sera exécutée d'abord. Sinon, l'autre interruption sera exécutée. Alors. Donc. Si l'interruption 1 est d'ordre de priorité plus élevé, alors nous exécutons d'abord l'instruction, l'interruption 1 plus élevée que l'interruption 2. Alors, nous exécutons d'abord l'interruption 1. On exécute. Puis on exécute l'interruption 2. Alors, sinon, dans le cas contraire, nous exécutons l'interruption d'ordre 2. L'interruption 2, puis l'interruption. Alors, Rouni, quand il dit que l'interruption déjà commencé, puis on a interruption qui arrive, ici, si l'interruption est la plus prioritaire, on arrête l'interruption en cours, on met l'interruption la plus prioritaire. Si l'interruption est moins prioritaire, on complète l'interruption en cours, puis on aille vers l'interruption 2. OK? Question 3. Alors, comparer la structure risque 6 que je venais déjà faire
في الديس. Donc, Cisco risque كيفاش؟ C'est le chapitre. بديت نصلح لكم الديس نتاعكم انتم. Les notes varient entre 5,5 et 17,5. Donc, chapitre 2. Quel diapo? Donc, c'est le diapo. Diapo 24. Donc, chapitre 2. Diapo 24. Donc, هذا الريسك وهذا السيسك. اوكي. بعد كيستيوني بعد قال لك à quel niveau est incorporé le système d'interruption. هذا ما قلت لكمش انا في السنه حكيت عليه قبل. Le système d'interruption est incorporé في السيكونسور. Donc 4 عند هذه الكيستيون ما نجيش عليكم في le système d'interruption donc juste culture générale et incorporé au niveau du séquenceur. Le séquenceur, c'est lui qui va décider في الكونتور تجيه changer le déroulement du programme. Ok, donc puisque c'est lui qui contrôle l'exécution du programme. Quel est le rôle de la mémoire cache dans les ordinateurs? Alors, c'est le sujet d'Alfou. Donc, quel est le rôle de la mémoire cache? Pourquoi on a pensé? Oui, Rania. Intermédiaire. Et شنو الرول? Pourquoi on a ajouté احنا la mémoire cache? باش نحسنوا من البرفورمانس تاع الميموار. Pour accélérer les performances du processeur, du système كامل. Donc on y 5. Le rôle de la mémoire cache est pour accélérer le temps de traitement d'un programme. Bien, تعديو توا l'exercice 1. Exercice 2, pardon. Donc, on considère le code source du programme core du processeur هذا ARMA 7. هذا البروغرام تاعنا. قال لك donner l'état de registre manipulé à chaque instruction pour la première itération d'exécution du programme core. Donc, ناخذوا البروغرام كامل
كونترول كوبي نمشيو للورد. Donc, exercice 2. Alors, on commence. Alors, donc move L00. مش تعطيك هوني L0 va être affecté avec L0, donc L0 va recevoir donc L0 va être affecté R0 va prendre la valeur 0. بعد أدير R1 tab A. Tab 1, je vais R1 va recevoir l'adresse de tab 1. Donc R1, un point virgule. R1 va recevoir l'adresse de tab 1. بعد أدير R2 tab 2. Donc R1 va recevoir, R2 va recevoir l'adresse de tab 2. OK. بعد move R7 0. Donc هوني l'R7 va recevoir 0. Donc R7 va recevoir la valeur 0. CMP R0 ah oui, à 4. Donc on y NZCV N NZCV مش يكون égal à 1 0 0 0. B equal than. Donc pas dessous, la condition n'est pas vérifiée. Pas dessous, la condition n'est pas vérifiée. بعد LDRB R4 R1 R0. Donc on va prendre أول valeur نتاع R1. R4 va recevoir كيفاش نقلو. Donc هوني آخر حاجة نقلها شنو؟ add ما كملش باقي. B donc نعملو
Donc, LDRB R4 R1 R0 معناتها L4 va prendre la valeur 21 R0 فيها 0 donc ça fait LDRB donc R4 فيها la valeur égale la valeur قداش ça fait 0x21. Alors, بعد R3 va recevoir RSB R0 sur R3, donc R3 va avoir la valeur R0 moins 3. Donc 3 moins R0, donc ça fait 3. بعد LDRB R5 R2 R2 R3 donc il va prendre 16 donc on y R5 égale 0x 16 بعد nul R6 R5 donc on va multiplier les valeurs تاع R6 اللي هي donc R4 fois R5 donc 0,21 fois 16 donc نعملوها en hexa calculatrice نحولوها affichage programmeur نعمل valeur en hexa donc 21 fois 16 égale donc 2D6 2D 10 ومن بعد قال لك add R7 R7 R0 donc le R6 R7 va prendre la valeur R6 va prendre plutôt R7 va prendre la valeur de R6 اللي هي 2D6 ومن بعد قال لك add R0 R01 donc on va faire R0 va recevoir la valeur 1 B boucle معناتها سو قداش AI 6 AI CMP AI 5 سو AI 5 دان بدان البوان هذا فان البروجرام والالاين سي في انسي سويت به دونك نشوفوا توا لينونسي Alors, donner l'état du registre manipulé amené pour les premières itérations, l'exécution du programme. Quelle est la valeur de R7 à la fin du programme? Je me suis dit, le programme, حسب رايكم. Donc, je n'ai en fait le R7, donc de 2. Le R7 va avoir, ça fait 0x 16 fois 0x 21 plus 0x donc 12 plus 0x 14 plus 0x donc 25 0x 20 fois 0x 0x donc 20 fois 0x 25 plus 0x 18 fois 0x 10 donc تولي إيجال نحسبوها بالكالكولاتريس. فهمتوها كيفاش يخدم البروغرام؟ فهمتوا اش قاعدين نعملوا؟ لا مدام ما فهمتش. Alors en fait هوني qu'est-ce qu'on a fait احنا في البروغرام؟ خذينا البروغرام تاعنا هذا اش يعمل؟ يشد لي فالور نتاع التابلو الاول 0x21 il va le multiplier
par آخر valeur في الكاس. ومن بعد 0x12 il va multiplier par 0x14. Donc en fait on est en train de calculer les corrélations. كان قريتوهاش corrélation في الكور. قريتوها في الريزو سينوي سيستيم. قريتو corrélation ولا مازلتو؟ في التريتمون سينيال قريناه. تريتمون سينيال. دونك كوريلاسيون هي شنو؟ تحسب اول ايشانتيون تضربه في اخر ايشانتيون من الفيكتور اللي الاخر. دونك هذا شعمل بالنسبه للاكزرسيس. ما فهمتش كيفاش تعمليها مدام. افضل. فهمت البروميير ايتيراسيون ولا؟ اي. باهي. الدوزيام ايتيراسيون واش باش يصير؟ مش نعملوا احنا دوزيام ايتيراسيون. انت اني فوا ما فهمتش البروغرام الاول شو يعمل، تعمل بالايتيراسيون. دونك هوني نجيبوا البروغرام. En fait, alors, هذه البريمير ايتيراسيون عملناها. كيفاش نتعداو الدوزيام ايتيراسيون؟ دونك هوني الدوزيام ايتيراسيون باش يصير. دونك نرجعو لهوني سي ام بي ان ار زد زد سي في باش يجي نفس الفالور. دونك صافي 1 0 0 بايكوال دان با دسو. بعد ار 4 باش تولي فيها لا فالور ار 4 تاب 1 دو 1. دونك اللي هي الفالور الثانيه نتاع التابلو الفالور الثانيه نتاع التابلو هي 0x12. دونك هوني 0x12. ومن بعد RSB R3 R0 A3. donc le R0 va le R3 va avoir 3 moins 1, donc ça fait 1. Ça fait 2. donc هوني ال R5 مش تاخذ التابلو نتاع 2 تاب 2 دو 2 اللي هو في الكام تاعنا est égal في التابلو. donc هو هذه الفالور اللي بعدها اللي هي 0x14. donc هوني 0x14. donc هوني 0x14. après عملنا مول R6 R4 R5. donc le R6 va avoir une multiplication de 0x14 fois 0x12. ok donc égal بالنسبة للكام تاعنا. donc 12 fois 14 égale 168. donc on y 168. puis عملنا R7 add R6. donc مش تولي R7 فيها الفالور القديمة اللي هي قديش قلنا احنا؟ قلنا ça fait valeur ça fait 2D6. donc 2D6 2D6 plus 168. نحسبوها بالكالكولاتريس.
Donc, plus 2D 6 égale 403E. Donc, 403E. OK? Donc, وبعد نعود لبوك نعملوا add R0 R01. Donc, فيها 2 تولي و sous AI5. فهمت مدموزيل؟ فهمت كيف عملت زي ميتيراسيون؟ سي بون؟ رانيا هاي مدام ميرسي. فهمت كيفاش توا حسبت الارسات انا؟ اي فهمت ميرسي. ايه دونك نمشيو توا باش نحسبوا الارسات. دونك شعنا وصلنا ل 4 3 او، نزيدو احنا من بعد بلس 0 اكس اللي هي دونك 20 fois 25 plus 18 fois 10 égale. Donc, J à 5E. Donc, égale à 5E. Donc, quelle est la valeur de R7? En bas, je vous fais la question en bas. Déterminer la valeur du compteur ordinal à l'instruction 13, 14 et du programme pour les différentes itérations. Donc, on y بالنسبة لل 13 et 14. Donc, بالنسبة le compteur ordinal, c'est une correction. Donc, 3, le compteur ordinal égale à I5 à l'instruction 13. Donc, à l'instruction 13, l'instruction 13, le compteur ordinal égale à l'adresse de I5. L'adresse de I14 à l'instruction et à l'instruction 14. Donc, le 14, on a stop dan bidan. Donc, je vais le point. À l'instruction 14. OK? واضحة la question? فهمتوها c'est bon? Y a-t-il des questions? C'est clair? باهي نتعداو توا question من بعد. قال لك كلي si la taille du tableau devient 10, que faut-il changer dans le programme? Qu'est-ce qu'on doit changer si on change la taille du tableau? Je vous écoute. الفالور تاع R0 كي باش نانكريمونتيوها باش تنقص. باش تكبر عاد مش باش تنقص. تاي التابلو كبرت هي. تاي التابلو ولات 10. الكومباريزون تولي حتى ال10 هذيك. اي وشنو اخر؟ و ار اس بي تولي -9 ولا -9. دونك هوني شونجمون في البروغرام وين هو؟ دونك البروغرام شونجمون في السي ام بي R0 à 4 à 10 تولي والار اس بي R3 R0 تولي 9. دونك هوني c'est l'instruction قداش؟ دونك هذه l'instruction 5 الاخرى c'est l'instruction 8. Donc هوني في الكيستيون اللي بعد 10 pardon donc 4 nous devons changer
Nous devons changer l'instruction 5. Donc, ça devient donc CMP R 0 à dièse 10. Et nous devons changer aussi l'instruction 8 تولي RSB R3 virgule R0 dièse 8 9. Donc, هكا جاوبنا على question 4. Question 5. Alors, quel est le rôle de align dans le programme core? Je قلت لكم أنا في الكور في TD. شو تفكروا؟ Quel est le rôle de align? للميموار. هوني terminer le programme par des zéros et commencer le tableau dans une nouvelle case. Ok? Donc, هذا حسب ما ريناه في TD. Donc, commencer le rôle de align et de commencer le tableau tab 1 dans une nouvelle case. La dernière case du programme sera complétée par des zéros. Complétée par des zéros. Six. Alors, écrire un programme assembleur qui permet de charger 3 octets et de les mettre dans un même registre, et de stocker les valeurs d'un registre 3 dans la mémoire dans 3 cases différentes. Donc, allez, je vous écoute. مادام ترجي deux octets وفرد ريجستر وترجي واحد اخر في ريجستر واحد تعمل شيفت من بعد. باهي. دونك نبداو. Donc, قلنا أول حاجة pour le chargement de 3 octets, on fait نعملو LDRH R1 l'adresse on suppose que c'est في R0 في R0 puis on fait وزيدوها هوني virgule S2 pour avancer de 2 cases. On va نعملو LDR B2 R2 حطوها في R0 l'adresse R0 puis نعملو move R2 virgule R2 LSL dièse قداش ça fait 16 ومن بعد نعملو add
R1 R1 R2. Donc هنا بالنسبة للchargement pour le stockage. Donc, on y قلنا question ثانية pour le stockage. Stockage de 3 octets. السوغام خليه السوغام. بالانجلي كليش ولا باهي بقولوا sauvegarde 3 octets 3 octets à l'adresse de R0. Donc, et les données dans R1. هوني اش نعملوا؟ أول حاجة STRH R1 virgule R0 dièse 2. بعد نعملوا move R2 R1 R dièse 16. بعد نعملوا STRB R1 R2 pardon virgule R0. واضحة؟ Y a-t-il des questions? C'est clair? Donc, je passe l'exercice Limbat. Alors, nous considérons un processeur P qui possède une mémoire principale et une mémoire cache. La taille de mémoire principale est de 15 mémoires et celui de mémoire cache est de 2,8. Nous supposons que la correspondance entre la mémoire principale et la mémoire cache est directe. Déterminer l'adresse dans la mémoire cache de série de référencement suivant 35, 233, 258, 355. Alors, donc, exercice 3. Donc, on est l'adresse en bas d'adresse mémoire principale, l'adresse de mémoire cache. Donc, قلنا احنا هوني mémoire la mémoire cache
cache. La mémoire cache est de taille de 8. La taille, donc, la taille de l'adresse, l'adresse mémoire cache est de 8 bits. Donc, نبداو donner 35. Donc, 35. نكتبوها en binaire. Donc, نمشيو هوني décimal. C'est 35 en binaire. J'ai la valeur نتاعنا هذه. Copier. Coller. Donc, on complète les autres bits par des zéros. Donc, il y a normalement 15 bits. L'adresse mémoire cache باش تكون 8 bits. Ok, l'adresse mémoire cache. Quoi encore? شغلنا آخر شنو السؤال؟ Tu mets l'adresse mémoire cache. C'est bon. Donc, en bas 233. نحطو هوني étiquette. في الكام تاعنا قداش من بيس؟ أنا هذم 4 plus 4 ça fait 8. 8 plus 4 ça fait 12. 12 plus 3 ça fait 15. Donc هذم كلهم l'étiquette. Alors 233. C'est 233 en binaire. Donc édition copier. CTRL V. Donc 0, 0, 0. Donc c'est bon. Donc هوني هذا ناخذ الكات بيت هذا. يا اما نفرض نعملو اتيكيت نعملو ادريس ميموار كاش بال en décimal. Donc ça fait هوني 35. هذه ça fait 233. 233. En bas de la valeur de 258. وآخر valeur de 355. Donc on est 258. 258 en binaire. Édition copier. CTRL V. Donc 4 bits plus 0, 0, 0, 0, 0 et 3 0.
Donc, ça fait هوني les adresses mémoire cache. C'est égal à 2. 355. En binaire. Édition copiée. CTRL V. Donc, il y a 4 bits. Plus 4 bits. Le باقي des 0. OK? Donc, quelle est l'adresse? CTRL copie. CTRL V. نحسبوها en binaire. Donc, affichage. Donc, 9,9. Mais, donc, on utilise localité spatiale de taille 4 et de forme xi-1, xi plus 1, xi plus 2. Donnez le contenu de mémoire cache après les séries de référencement. L'adresse de mémoire cache est écrite sur 15 bits. Alors, oui. Donc, question, il y a un A ou un B. Madame, Oui. madame, شنو هو l'intérêt نتاع قال لك sur 15 بيت؟ باش تعمل ليتيكيت. علاش مش نفسها يا اخي؟ مش نفسها ال 14 que 15؟ لا مش كيف النمبر دو بيت هو اللي ديفيرون. كاينها ال 15 بيت تزيد بيت زايد. ليه ما فهمتنيش مدام؟ نقصد علاش ما نستعملوش تاع لينونسي طول، علاش ما ناخذوهاش 14؟ يا هو قال لك في الواحد صافي على 15 بيت تاخذها 15. معناها لا فهم، ها سؤالي مدام الاخر، معناها كان ما عطاهالكش نعمل على 14 كيما في لينونسي. اي اوكي ميرسي. باهي باش نعمل توا الميموار قداش فيها؟ احنا قلنا من 0. دونك باش نعمل ان تابلو انسيرسيون تابلو قداش فيه من 15 برشا كذا. alors حشنا validité ou l'étiquette ou données l'adresse. باهي هوني l'adresse هذه validité هذه étiquette هذه étiquette وهوني données. alors نبداو بالدوني 35. donc نجيو هوني donc هذه نقولوا سي 35. 35 نجي نكبر أكثر من هكا. donc 35 باش نجيبو فيها الدوني 35 باش نجيبو الدوني 34 باش نجيبو الدوني 36 ونجيبو آخر الدوني 37. alors
l'étiquette هي les 4 bits هذو donc les 5 ça fait 7 مدام نورمالمون مش 9 لا عندنا 15 moins 8 15 moins 8 ça fait 7 ok donc هذه لي étiquette هما دي زيرو زايدين غاديك نحيتهم اي حسبت بهم ok alors هوني étiquette هذه étiquette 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 alors هوني او oui او donc هذه 34 و 36 و 37 باهي هذه بالنسبة ل 35 توا باش نمشيو ل 233 233 نحطوها في 233 دونك نزيدوها من التالي بكل دونك 233 on suppose باش نحطوها هوني نخليو بلاصة 99 دونك الدوني عنا 233 تتحط في 233 ومن بعد 34 والدوني 234 و 235 والدوني 235 و 236 والدوني 236 دونك هذه بالنسبة ل 234 دونك هذه او كالعادة باهي والاتيكيت باش تكون تي زيرو سي مادام لهنا دوني 234 هو ظهر لي عطاك 233 في ليكزارسيس 233 والله انا ما تفكرنيش خاطر انا غلطه ولا لا انا غلطه دونك كندوني دي تولي هذه تنحى ونحطو الدوني نتاع 232 وهذه نفس الفالور اتيكيت او شو عملت دونك او وهذه 202 باهي اش مازلت لنا تو مازلنا 258 محطوطة في الدو دونك هوني دونك 2 اللي قبلها صافي 1 دونك هذه 0 ونحطو فيها حتى 0 1 2 3 وال 4 دونك الآن باش نحطو فيها
الدوني متاع كوني او كالعادة. دونك نحطو الدوني متاع الدوني متاع 250 قداش 257 بعد الدوني متاع 258 وبعد الدوني متاع 259 ومن بعد الدوني متاع ال 260. alors l'étiquette باش تكون هذه copy CTRL V. alors نمشيو توا ل 355 نحطوها في 99. دونك هذا باش نعمل 3 بوان هوني بعد 3 بوان نحط الدوني متاع 355 في 99 معناتها في 98 نبداو 98 نحطو هوني. دونك هذه هوني نو وهذه هوني نو. دونك 98 باش نحطو او فاليدي او نحطو هوني التيكيت بعد دوني نتاع دي 354 بعد دي 355 بعد دي 356 ومن بعد دي 357. دونك هذه 98 99 900 et 101. دونك هوني او دونك او pour dire oui معناتها فما دوني في الدوني في الفاليديتي نتاعها. ومن بعد ناخذ الاتيكيت صافي هذه ونعمل 3 بوان هوني وهذه نو. واضحة ليتا؟ y a-t-il des questions? C'est clair? Oui, madame, عندي question. Oui, رانيا. مدام بربي كيفاش نعرفوا الادريس الماكسيمال اللي تنجم توصل لها الميموار كاش كيما لهنا؟ من الادريس قداش هي التايم نتاعها. مثلا كان هي 28 دونك الماكسيموم صافي 255. اوكي معناها اخر وحده هي 255 وكان مثلا حاجه 256 نجم نحطوها في الزيرو هكاكا. في الزيرو اي. مادام والاتيكيت ما تتبدلش بين الاكس اي واكس اي موان 1 واكس اي ولا تنجم تتبدل معناها ديما لازم نعملوا كونفرسيون للبينير ونشوف. باهي ميرسي. احنا ما غلطناش زعما في الفالور قبيله ما غلطناش. تمام. في الكام تاعنا تبدلت ولا ما تبدلتش. دونك بالنسبه ل 258 و 257 هذه 1 باش تجي دونك صافا ما تبدلتش دونك سي بون. وهذه باش تقعد هي بدا. بالنسبه ل 34 كيف 34 و 35 54 باش تولي باهي نثبت 357 سي 357 en binaire تقعد كيف دونك هوني 4 بيت 1. سي ان وحده elle change de date تاعها الفالور نتاعها تبدا اكبر شويه من الاخرى. اكزومبل تو ما عنديش في مخي. دونك هذه ليتا نتاع الميموار عملناها. ان كيستيون اللي بعد alors
La correspondance dans ce cas est partiellement associative. Quelles sont les adresses dans le mémoire cache de la série de référencement en supposant que les deux mémoires sont divisées en 4 ensembles chacun? Donc, هوني باش نعملوا ناخذوا le mémoire cache, on va la diviser sur 4, ou le mémoire principal, on divise sur 4. Alors, question 2A. Donc, les 4 ensembles de la mémoire principale sont donc عندنا أول حاجة من 0 ensemble E1 من 0 لل قداش عندنا احنا 2 14 2 exposant 14. Donc 2 exposant 14 égale sur 4. Donc, من 0 à 4095, l'ensemble E2 من 4096 حتى donc l'ensemble E2 من 4096 حتى لل donc fois 2 8192. L'ensemble E3 من 8191 من 8192 حتى لل 12287 normalement. هذيك صح. Donc 12007 خاطرها moins 1. ومن بعد ال E4 تمشي من 12000 K 288 حتى للآخر فالور متاعها اللي هي 2 exposant 14 moins 1. Ok, donc هذا l'ensemble متاع الميموار principal. توا les 4 ensembles de la mémoire cache sont donc عندنا F1. donc احنا عندنا الميموار كاش على جو رابيل اللي هي على 256. donc احنا مش نقسموا 256 sur 4. donc الوحدة فيها 64. 0 ل 63 من الأول. oui. donc هوني ال F1 من 0 لل 63. ال F2 من 64 ل 127. من 64 127 exactement. 127. l'ensemble F3 باش يكون من 128 191.
l'ensemble F4 1192 le 255. Alors, بالنسبة للsérie de référencement نتاعنا كلهم appartient à l'ensemble E1. Donc, ils seront tous placés à l'ensemble F1. Donc, on y tous les éléments de la série de référencement de SRF appartient à E1. Donc, كلهم أصغر من 4096 donc ils seront placés dans l'ensemble F. Et la question, qu'est-ce qu'il demande? Il demande de terminer l'adresse. Quelles sont l'adresse dans le mémoire cache? Donc, on va affecter des valeurs quelconques. Donc, on y a un tableau. Adresse, fait le mémoire cache, le mémoire principal, adresse, le mémoire cache. Ou étiquette. Donc, l'adresse mémoire principale est le cas ça fait قداش série. Donc, ça fait 35. Voilà, 35. Donc, 2,33, 2,58, 355. Alors, بالنسبة هذا الاتيكيت نتاعنا باش تكون بالنسبة للديفيزيون بار 4 قداش الاتيكيت باش تكون في الكا هذا Donc, si on divise sur 4, on gagne en 2 bits. معناتها l'adresse mémoire principale نحيوها le 2 bits le plus fort بالنسبة للادريس باقي كله سوفغارديوه في الميموار. فهمتوني؟ اي وي ما نو؟ باهي. دونك تاي 14 كيك 2 بويسونس 14. لا على 15 قالنا 15. خسبته جوست تبع البارتي هذيك. هو استنى ما قالش ولا قال. Ça pose un problème هكاك. L'adresse de mémoire principale est sur 15 bits. ما الاتيكيت لازمها 3 بت. مادام مش واضحة الحقيقة اللي هي تابعة الكيستيون 2 زاد. باهي نحسبوها بلاش. الوغ نوضحها لكم اكثر ان شاء الله كان في الدايز في الاكزامان. الوغ 35 باش تكون باغ اكزومبل في لادريس 1 233 نحطوها في 2 هذه نحطوها في 3 وهذه نحطوها في 4. اوكي ليتيكيت باش تكون باش نحيو 2 بيت بلو فور
لا إله إلا الله. دونك 35 ديجا كتبناها قبل في البناء احنا. وين 35؟ Donc, on va sauvegarder en fait. Donc, هذا الكل باش تكتبوه. ونحيو 3 بيت. Deux endroits. Ctrl copie. من بعد قالك quel est l'état de la mémoire cache après le cérémonie de renforcement avec le qualité spatiale considérée à la question 1B. Alors 35 باش نجيبوا فيها 34 واللي بعدها. دونك هوني المشكله كاين جوست في ليتيكيت لازمنا نعملوا حسابنا. Alors question 1B 2B pardon. Donc je nomme un tableau. Donc adresse, étiquette, validité ou données. هوني باش نحطوا adresse في mémoire cache. هوني validité. هوني étiquette. كلمتني تقلق فيا يا بنتي يزي راني باش تراك جمعتين فديت راني قريب باش نرد مناعي. يا رانيا شبيك؟ رانيا سكر الميكرو راه محلول. Alors donc 35 باش نحطوها par exemple في 0 ولا في 1. donc باش نحطو الدوني هوني او. étiquette هي هذه. والدوني 35. نحطو الدوني 1 و 2 و 3 باش نحطو او. donc données 34 données 36 والدوني 37. alors l'étiquette باش تكون هي هذه ناقصو 1 تولي 0 و 36 باش تكون هيك ونزيدوها 1 تولي 1 0 0 والاخرى باش تولي 1 1 1 0 1. هذه دوني 35. توا دوني 2 33. دونك نحطو 4 و 5 و 6
والسات والويت. هيكا واحد 4 و 5 و 6 7. دونك هوني باش نحطو الدوني تاع 233 الدوني تاع 2 والدوني تاع 234 والدوني 235. دونك هوني او دونك ليتيكيت اش باش تكون 233 هي هذه ال 232 نقصوا وحده دونك هذه تولي 0. ال 234 نزيدو وحده تولي هوني 1 0. ال 235 نزيدو 3 دونك هذه 235 et ainsi de suite. C'est bon? فهمتوا البرانسيب ولا نكملو؟ مدام وي جوست معناها كيما هنيكا دوني في مثال 35 هي اللي لازمها الأولى ومن بعدها نكملوا. ليه با نيسيرمون كيما تحب منظمين نحطو منظمين ما تحبش تحط قبل من بعد ما يقلقش وفي تحط لي دوني لي البلوك كامل. باهي عايش مدام. اوكي d'autres questions? Y a-t-il des questions? دونك في لي سيونس فهمنا كيما في لي سيونس الاخرين نتاع اللي بعد العطله عندكم شي دي كيسيون فالي فيغ نصلحوا دوطخ دي اكزامان ودي يس كي تحبوا باهي سي بون. عايشك يا مدام يعطيك الصحة. تفهمينا؟ أي تفهمنا مدام. باهي اوكي على بروشين. عايشك سيا طيبة باي باي. تمام سلام مدام. تمام.